lagi. Wah, luar biasa nian, ya. Bakal nemenin sahabat viral tentunya. Benar. Ya, sahabat viral, rewang viral ya. Dan juga ya tentunya malam ini nih banyak nian cerita-cerita unik, terus video-video yang sudah dikirim rewang viral juga. Setuju banget. Terus juga banyak juga curhat-curhatan dari para kawan-kawan kita. Iya. Oh, banyak nian curhatan-curhatannyo. Iya. Cak para pahlawan itu, para. Cak. Siap-siap, aku nak. Siap-siap kecoa, kutu, keluar galo ulo dari situ. Allahu Akbar. Paku, oh iya, paku. Nah, oh, nanti lepasnyo, oke, ada musik-musik slow motion itu. Tet, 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 tet. Aduh, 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 aduh. No, kan di luar ekspektasi laju. Nah. Ya, sudah nunggu ke duit be ini. Tapi kita lihat dulu jingok nih video yang sikok ini ada yang dikirim juga oleh rewang Oleh rewang viral. Nah, ini dia. Ya, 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 Taiba. Nah. Nah, tedok di bioskop. Eh, emang bioskop sudah buka ya? Udah buka di sebagian kota besar. Oh. Kayak Bandung itu sudah buka. Iya, jauhnya nak nonton ke Bandung. Palembang belum tahu. Mungkin Asi yang suka liputan-liputan keluar duit, mungkin ada informasi masalah bioskop, belum tahu ya? Belum tahu sih, dan belum ada juga informasi-informasi tentang bioskop yang ada di Palembang. Mungkin lagi menerapkan protokol kesehatan uji coba juga ya. Benar. Dan memang kalau di Bandung sudah beroperasi, tapi yang dilakukan sama pemerintah sana itu ialah tetap kayak protokol kesehatan, sama jaga. Dari cowok duit. Ya. Dari cowok duit. Tadi, zoom, zoom, zoom. Tadi video call ada di bawah kelapa sawit. Nah. Ulo apo? Ulo kobra apo? Nah, ini nah. Guys, yang mana? Yang kamera mana yang nak ngezoom? Ini nah. Nah. Kak Ade jangan cemburu ya. Ini kan cuman salah satu fans aku aja. Bayangkan dia senyum-senyum nih, mandangi Rai Dwi dan tidak tedok malam-malam mandangi Rai Dwi. Wow. Nah. Kita cak aku perhati lah. Eh, versi itemnya ini. Ini juga kiriman video dari Rewang Viral. Banyak karena video-video dari Rewang Viral ngirimnya. Ini juga kiriman. Nah, ini in Africa. Wow. Ulang tahun. Jadi kue itu kalau di kito ni kan ditaruh di rai. Kalau ini berebut kuenya. Nggak dikasih ke sama yang ulang tahun. Astaga. Kurang makan. Jadi yang tangannya besar itulah yang dapat banyak. Dapat banyak. Kalau kita ini biasanya disembur ke rai kita yang ulang tahun. Ya, itu cuma dia di Afrika. Kurang makan kue. Kalau dak geset dak dapat kue. Iya, benar. Harus geset mak ini hari, men dak kecoh. Duit terakhir ulang tahun kapan? Tahun kapan? Ulang tahun dak? Eh, kami ulang tahunnya sama loh. Dia dilupa ulang tahun dia kapan? Ih, dak sama kami ulang tahunnya 27 Agustus. 27 Agustus. Iya, sama. Kami sama-sama Virgo. Oh, iya, iya. Cuma dia 86, masih 98. Tapi nasibnya beda. Sikok ditinggal ke lanang, sikok dapat lanang. Cak mano ini? Banyak, oi, dia lanang. Dak, dak. Cacak buyat dia, cacak buyat dia langsung. Oi, rambut duit galo ini jadi studio ini, gek. Rumah, rumah. Iya, rumah sih. Iya, mak mano sih? Ih, dah. Dusta kawan ini. Tidak, rumah sini kan banyak, banyak ada studio, ada kamar. Wong kaya, eh. Iya, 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 iya. Tapi kemarin, by the way, aku jingok di sosial media Duit tu kan, Duit juga melok demo, ye. Iya. Iya, ya, melok demo. Dan memang di sosial media banyak juga video-video pasangan uwu. Tahu tak uwu, tahu artinya? Romantis. Oh, ado kan di sosial media rame yang cak itu. Nah, kalau dari Duit samo Asi, definisi cowok yang uwu tu cak mano? Asi dulu, Asi dulu, Asi dulu. Definisi cowok yang uwu tu apa? Bayari makan. Ayo, bentar, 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 aku nak ngomong dulu. Nah, denger ke yang di ujung, denger ke. Definisi cowok uwu. Iya, yang uwu tu cak mano? Cak mano, eh? Apa ngucap ke selamat pagi tiap hari? Apa bayari makan? Apa di cak mano ke? Ayo dong. Iya, tidak sih. Kalau Asi jarang diuwu ke, eh. Jarang diuwu ke. Tapi kalau menurut Asi, cowok yang uwu tuh, eh, yang sudah ditransfer, eh. Kocak, kocak. Eh, yang, ya. Ya Allah. Ya, nggak beli apa hari ini. Nah, kayak itu. Iya, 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 iya. Yang kuota, payo kita ke Frank and Co. Nah. Mendadak tuli. Nah, kalau dari Dwi. Kalau dari Dwi, kalau Oh, tapi duit dak katek. Iyo, dak katek. Kalau aku sih, isi. Kalau dari duit cak ini, yang aku ketahuan bini aku nah. Nggak ngerti. Dak nyampe, dak nyampe. Dak nyampe. Dak nyampe. Dak nyampe. Jangan, jangan. Dak nyampe. Dak nyampe. Jadi, kalau dari duit itu apo yang dipengenke dari seorang laki-laki itu apo? Apo sih? Tanggung jawab. Apo diblokir, cak itu nah. Oh, idak ado dia nyuruh apo. Blok, unblock, cak itu sih. Lebih pengen ke blok, unblock, blok, unblock, cak itu be. Iya, iya, iya. Itu uwu. Uwu. Uwu banget. Allah, gemes deh. Jadi itulah memang definisi laki-laki yang uwu itu versi kalian berdua. Aduh, tisu dah. Kalau laki-laki versi uwu. Bukan aku, beda, cewek. Cewek uwu, cuma cewek yang uwu itu. Yang pasti saling pengertian, cak itu bae sih, ye. Jangan asal blok-blok bae, cak duit. Kali aku. Eh, ngapa cak duit? Tolong, kameramen Rika. Nah. Cantik, sini, sini, sini. Nah, jadi pemirsa, ini salah satu. Tegak banget. Sini, Rika. Rika. Ih, sudah Rika. Sini, sini, Rika. Nah, sini, Rika. Sini, cepet, Rika. Nah, kenalan dulu, Rika. Rika. Rika, kenalan dulu sini, nah. Cak namo negara. Boleh dak aku nyemputnyo? Tidak. Aku ngeraso makin hari cek viral cak ini makin dak keruan. Rika, sini, Rika. Rika, sini, Rika. Sembari kita panggil Rika, kita jengok dulu video dari kiriman Rewang Viral ini, nah. Nah, ini Mamang ini melawan. Dia tuh. Dia tuh nak ngebuk wong. Nyepak setua itu nyangkut di kaki dia. Mangko dia ngomongin. Laju, wong orang. Nah, kau, nah, kau, nah, kau. Inilah karma itu. Aduh. Nah, jadi jangan cak kemauanan. Dan kabar-kabar Mamang ini kakinya nak diamputasi. Jangan macak-macak kau digarinyo. Makanya jangan cak kemelawanan. Makanya jangan cak kemelawanan. Nah, ini ada lagi. Ini video duit sama si beberapa tahun yang lalu. Oh, I believe I can fly. Lagu itu. Nah, yang cak itu jangan, kalau masih kecil itu kan belum punya SIM, yang ngangkat cak itu. Dari wong tuanya juga seharusnya lebih ke kayak apa ya, diperhatike cak itu nah. Iya, jangan dikasih dulu kendaraan kalau misalnya memang mereka belum layak atau belum pantas untuk bawa kendaraan dewek. Betul. Betul. Itu masih mending masuk ke sungai dan dia masih pacak selamat. Kalau misalnya sungainya dalam, dalam. Terus ada buaya. Ada buaya, terus itu mungkin juga dia nganu ke kendaraan lain. Betul, ada buaya dengan janji-janji manisnya mungkin kan. Banyak. Banyak, banyak nian, banyak nian. Saya, aku bakal berubah. Iya. Saya enggak, aku cuman maunya sama kamu aja. Nah. Aku maunya nikah sama kamu aja. Betul. Sayang, sorry, tadi tuh kawan aku, bukan siapa-siapa, beneran deh. Lanang loh ini yang ngomong, lanang. Lanang berwujud wanita. Panjang dong rambut aku nah. Nah, luar biasa. Jadi memang hati-hati ya, zaman sekarang nih buaya ini bukan cuma di banyu wae, tapi juga di darat. Di darat dan juga bisa nyetir sekarang. Ya. Pacak nyetir pula, pacak bemotor FU. Pacak bemotor Beat, pacak be-Vespa dia. Dan banyak kontak-kontak namo lanang di HP-nyo. Pempek ngirup cuko buaya sekarang. Oh iya? Pernah dak jingok kalau cowok tuh kontak-kontak namonyo lanang Asep, Andri, Asep. Iya, padahal betino itu eh. Dak tahu asi ya. Iya, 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 iya. Nah, ini juga. Tapi kalau ketemu dengan lanang cak itu mak mana menurut Cek, Mang Cek aku? Wah, sebenarnya pacak betinonyo ngakalinyo, eh. Jangan sampai tebudi untuk kedua kalinya. Betul. Kalau duit, kalau duit cak mana nanggapi lanang cak itu? Kalau duit, dak tahu sih aku. Caknyo banyak lipas di rambut dia. Dari tadi. Kutu ada. Iya, agak gatel kutu, ndak kompromi, San. Tolong edit kameramen, ada kutu kayak di sini. Cak kesenangan itu dia. Caknyo butuh ini deh, butuh iklan sampo dia ni. Tapi uji. Oh, hitung-hitung jadi PY. Pas, dak salah pilih produser ya, pas nian ini. Jadi PY, tolong edit editor jadi PY kutu tadi. PY kutu. Ai, ya, kan. Nah, cak itu. Oh, kita minum dulu lah, kita banyak-banyak ketawa ini, ini cincau. Kalau minum harus minum cincau cap panda. Ingat cincau. Ingat cap pandak. Kita jengok lagi video kiriman dari Rewang Viral. Jadi dia ada di pihak mana? Di pihak manakah dia? Apa dia tuh? Di pojok antara massa dengan aparat jol-jolan nak buang-buang ini. Alangkah kasihan kau. Alangkah kasihan kau, dak katek yang nerimo kau di hidup kau, ya Allah, apalagi di keluarga kau, eh. Jadi dia tuh puter-puter lagi. Di dunia be dak diterima, apalagi di akhirat. Inilah model-model lanang yang dak katek hargo tadi kan. Dak diterima, dak diterima di mano-mano. Yoi, dah hidup kau kesian lah. Sampai bebuko dia. Sampai bebuko. Ay, ya Allah, sakit perut. Sumpah, ini paling kocak, video paling kocak yang pernah aku tonton. Jadi yo nyesel aku melok demo ini, sumpah, jadi nyesel nian. Mentang aku bawa bom meledak galo wong di sini. Aduh, sakit perut. Mencak bola dia. Kata duit tadi, "Aduh, sakit perut." Aduh, dak tahan. Jadi duit tu kencing celana. Dio sakit perut tadi megang pinggang. Aduh. Sesuai lah, eh. Kenapa kan basah galo nah. Aduh. Makonyo hati-hati, eh, kalu ketawo itu. Nah, jadi, dan memang kiriman Awas, dari pecol operasi. Asli ini, asli. Agak pecol. Asli. Pipi bolong. Aku ni nak ngeluruske kamu aja ketawa. Ya Allah, Tuhan. Kalau tumbuhan janda bolong, kalau aku pipi bolong. Dan seperti biasa, tampungan dari video-video Rewang Viral sudah kita simpen sikok-sikok. Dan seperti biasa, kalau pengen curhat melalui WhatsApp, bisa langsung WhatsApp yang ada di nomor di sini. Nah, nah. Kalau nak video callan sama Dwi, langsung bae ke Dwi, nomor Dwi 08 21. 58. 58, 86. Dia kan biasanya jujur. 001. Nah, ditelepon dengan kau. Tak nyambung ke mano itu. Dan kita bakal juga bahas curhatan-curhatan dari Rewang Viral yang sudah masuk ke WhatsApp kita sama DM kita. Kita bakal jawab karena solusi dari Dwi memang bermutu. Sangat, sangat bermutu. Sangat bermutu sekali. Heeh. Apalagi masalah percintaan ini. Ini kan masalah tanpa solusi. Betul sekali. Pakar, yuk. Jadi jangan ke mana-mana, tetap di Cek Viral Cek.